الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. Аллаху Таала сыйлы китабында айтады: فلما بلغ معه السعي, ала, дейди, саъй деген уллу болгъанда, неда ол къуллукъ этилген джерге келгенлеринде, дейди, Ибрахим алейхиссалату уассалам бла джашы Исмаил алейхиссалату уассалам. Ибрахим алейхиссалату уассалам айтады, дейди, джашына: «Джашым, — дейди, — мен сени тюшюмде кесип кёргенме», — деб алай айтады. «Къара, — дейди, — не оноу этесе сен мунга?» — дейди. Ары дери юч кечени бир-бири ызындан кёрюнюб тургъанды Ибрахим алейхиссалату уассаламгъа Исмаил алейхиссалату уассаламны кесгени. Исмаил алейхиссалату уассаламны ол кёзюуде ёмюрю, муфассирлени айтханлары, кёбюсю 13 джыл болгъанды деб алай айталла. 13 джыл болгъан кёзюуюнде Аллах Тааладан буйрукъ келгенде, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Ибрахимни сынаргъа, «Джашынгы кес, къурманнга келтир», — деб Аллах Таала айтады. Ол сагъатда юч кере кёрюннгенден сора Ибрахим алейхиссалам ангылайды бу ажымсыз этилирге керек болгъан затын. Сора джашына соргъан этеди: «Джашым, — дейди, — мен былай кёргенме, — дейди, — тюшюмде, — дейди. — Аллахдан меннге быллай буйрукъ келеди, — дейди. — Не этейим?» — деб соргъанда, джашы айтады: «Атам, — дейди, — сеннге не буюрула эсе, аны эт, — дейди. — Сен мени сабыр этгенледен табарса, — деб, Аллах Тааланы аллында сабыр этгенледен табарса», — деб алай айтады. Ол сагъатда Ибрахим алейхиссалату уассалам джашын Исмаил алейхиссалату уассаламны къурман этерге деб джерге салыб, дейди, бычакъ бойнуна джууукълашханда, ол сагъатда Аллах Таала айтады, дейди: «Ибрахим, — дейди, — ол сеннге берилген буйрукъну сен тындырдынг, — дейди. — Биз сени, — дейди, — уллу сынау бла сынадыкъ», — деб Аллах Таала айтады. «Аны орнуна, — дейди, — биз сеннге къочхарны беребиз кесерге. Ол сени ызынгдан келгенлеге да алай болурча», — деб Аллах Таала алай айтады. Ол себебден бу кюн, джамагъат, уллу кюнледен бир кюндю. Аллах Тааланы эм сыйлы кюнлери Арафат кюндю деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханлай, кетген кюн, Арафат кюнюбюз кетди тюнене. Аллах Таала хайырлы этсин. Хаджиликде, ким хаджиликге барыб, хаджилик къылгъан эсе, Аллах Таала хаджларын къабыл этиб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай: «الحج عرفة», хаджилик ол Арафатды деген. Арафатда тургъан эсе, хаджилиги барды. Арафатха бармагъан эсе, хаджилиги джокъду, аны айтханлыгъы. Ол себебден Арафатда этилиннген дуаланы Аллах Таала кеси хар кимни кесини башына да, миллетге да, умметге да Аллах Таала кеси къабыл этсин. Аллаху Таала хар къуру къайгъыладан, джарсыуладан, фитналадан, хар не тюрлю ачыуладан Аллах Таала кеси сакъласын муслиман умметни барысын. Этилиннген дуаланы да Аллах Таала кеси къабыл этсин. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, Арафат кюн этген дуагъызны этген сагъатда къабыл боллугъуна толу ийнаныб алай этигиз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себебден алайда миллионла бла муслиманла тюрлю-тюрлю дуала этгенле, Аллах Таала кеси этген дуаларын Аллах кеси къабыл этсин. Мындагъыланы да тюнене ораза тутаргъа къолундан келиб ораза тутханланы Аллах Таала кеси оразаларын къабыл этсин. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, Арафат кюнню оразасы, дейди, Аллахдан умут этеме, кетген джылны эм да эндиги джылны гюнахларын кечер Аллах Таала деб, алай айтхан Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Ол себебден бу кёзюу, джамагъат, Аллах Тааланы сюйген къулу Ибрахим алейхиссалату уассаламны сынагъан бир кёзюую болгъан, джамагъат. Аллаху Таала кесини къулларын, сюйген къулларын сынагъан этеди. Аллаху Таала къулун сюйсе, дейди, сынагъан этеди, деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады. Амма Ибрахим алейхиссалату уассалам бизге юлгю болуб айтылгъан неди? Ибрахим алейхиссалату уассалам Аллах айтхандан бир джанына таймагъан, Аллахны саламы анга болсун. Не къыйын затланы айтса да, адам муну эталмаз деб сагъыш этген затланы айтса да, Аллаху Тааланы буйругъун эм биринчи аллына салыб, Ибрахим алейхиссалату уассалам ол къуллукъну этмегенлей къоймагъан, Аллахны саламы анга болсун. Исмаил алейхиссалату уассаламгъа бу сынауну, Аллаху Таала Исмаил алейхиссалату уассаламны юсюнде бу сынауну берирни аллы бла да, аны аллында болгъан затны да бир къауум джерледе айтылмай къалады. Ол не десегиз, Ибрахим алейхиссалату уассалам Исмаил алейхиссалам туугъанда, Аллаху Таала буйрукъ береди. Элт да, дейди. Исмаил алейхиссалам туугъаны Палестинада туугъанды. Палестин, бусагъатдагъы Палестинада. Алайда туугъанда Аллаху Таала буйрукъ береди, дейди, Ибрахим алейхиссаламгъа: «Элт да, — дейди, — джашынгы да, юй бийченги да Меккада къоюб кет», — деб алай айтады. Ол кёзюуде Меккада бир адам да джашамагъан, джамагъат. Киши да турмагъан. Къуру къум тюз бла кюнню иссилиги, ташланы, къаяланы мийиклиги болмаса, башха адам къымылдагъан джер болмагъан алайда, джамагъат. Ибрахим алейхиссалату уассалам сёз да айтмагъанлай, Исмаил алейхиссаламны сакълаб тургъанды да, тууарын, къартлыгъында туугъанды Ибрахим алейхиссаламны Исмаил алейхиссалату уассалам. Элт да, дейди, джашынгы да, юй бийченги да Меккада бир джерде къоюб кетериксе, деб алай айтады Аллаху Таала. Ол кюнюнде огъуна Ибрахим алейхиссалату уассалам юй бийчесин да, эм да джашын да, сабийин, гитчеликде къойнунда бир сабий болгъан. Экисин да хазырлаб алыб барады, дейди, Палестинадан Меккагъа дери. Энди 1000 километрден артыкъды алай, джамагъат. Иссиде, къыйынлыкъда, не тюрлю джолда болгъан затланы бир затха къарамагъанлай, алыб барады да, дейди, Аллаху Таала айтхан джерге, алайда къоюб, сёз да айтмагъанлай, ызына айланыб кетиб къалады, дейди. Сора ызындан къычырады юй бийчеси: «Бизни къоюб бара тургъанлыгъынг», — дейди да. Джукъ айтмайды. «Бизни былайда адам джокъду, ашар джукъ джокъду, ичер джукъ джокъду. Кимге къоюб бараса, Ибрахим?» — деб, талай кере къычыргъан этеди. Ибрахим алейхиссалату уассалам бир сёз да айтмайды, джамагъат. Бир сёз да, джууаб да къайтармайды. Ол сагъатда ызындан къычырады Хаджар, юй бийчеси, айтады: «Ибрахим, — дейди, — бу Аллахдан буйрукъмуду?» — деб алай айтады. Ол сагъатда ызына айланады да: «Хоу, — дейди, — Аллахдан буйрукъду», — дейди. Джангыз ма ол сёзню айтханды. Алай айтханда: «Алай эсе, Аллах бизни къурутурукъ тюлдю», — деб алай айтады. Мекканы къуралгъаны да, алайда Земзем сууну хапары да, энди аланы хапарларын айта берсек, заманыбыз кёб аллыкъды. Бу не затны айтады барысы да, джамагъат? Бу хапарла Ибрахим алейхиссалату уассаламны сынаулары, Ибрахим алейхиссалату уассалам сынауланы бет джарыкълай ётгени барысы неди? Адам Аллахха джууукъ болур ючюн бир затын къурман этерге керекди. Къурман этген деген кесгенде тюл джангыз, джамагъат. Орусча айтсала, жертвовать дейле да, жертвовать чем-либо, орусча айтса, къарачайча бир заты бла къурман этмек. Ибрахим алейхиссалату уассалам ызындан келген умметлеге дерс къойгъан, джамагъат. Аллахха джууукълашырынг ючюн адам бир заты бла къурман этмесе, Аллахха джууукълашыргъа мадар джокъду. Биз хар кюн сайын Аллахха джууукълашыр ючюн къурман этиб турур затларыбыз кёбдю, джамагъат. Эм биринчи затларыбызны бири не зат десек, намазны юсюнде къарасакъ, адам джукъусу бла къурман этиб, эртден намазгъа туруб, намаз этеди. Андан сора сёз этген сагъатында кеси кесини излемеклери бла къурман этиб, кеси кесин тыйыб, сёзден тыйгъан этеди. Аман сагъышла этерини аллы бла, аман сагъышдан тыйса, ол да кеси кесини аман къылыкъларын къурман этгеннге саналады, джамагъат. Намазгъа джюрюген сагъатында межгитге джангурму болады, кюнмю болады. Джангур болса, адам аз болуб, кюн ариу заманда кёбюрек болгъаны, ол да неди? Джанынга кёре, джанны таблыгъына кёре къымылдагъаны магъанасы, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Аллаху Таала муну юлгю этиб тюшюргени не затды? Ибрахим алейхиссалату уассаламны халил болгъаны да, Аллахха джууукъ болгъаны, эм да Аллаху Тааланы хар тюрлю айтхан затын тындырыб баргъаны не болгъанды? Аллах анга берген буйрукъларыны ючюн кесини халында, кесини къылыгъында, кесини излемеклерини затларын къурман этиб бармаса, Аллаху Тааланы сюйген къуллары болгъа мадар джокъ эди. Ол себебден, джамагъат, Аллахха болсун махтау, Аллаху Таала бизге бу затланы ангылатханы биринчиси. Экинчиси, Аллаху Таала насыб этсин, арада къаугъа болгъан сагъатында кесибизни уллу кёллюлюгюбюз бла къурман этиб, къаугъадан кесибизни тыйгъанда. Адамны сёзюне да тебреген сагъатында кесибизни Ол сёз этген сагъатда да кесича бир зауукълугъу бар, джамагъат. Аны кесича заугъу болмаса, биз сёз эталлыкъ тюл эдик. Сёз этерге зерик да тюл эдик. Амма Аллаху Тагъала айтады: «لا يغتب بعضكم بعضا». Бир-биринги, дейди, сёз этиучю болмагъыз, дейди. Бир-биринги айыпларыны ызындан сюрюп айланыучу болмагъыз, дейди. Бир-биринги айыбыны ызындан сюрюп айланыучу болмагъыз. Биринг биринги этин ашаргъа зерикмегиз, дейди. Огъай, джийиргенир эгиз, деген. Ол себепден адам адамны сёзюн этген, аны этин ашагъанчады деп, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. Ол себепден бу кюнлени Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам «أيام الأكل والشرب وذكر الله تعالى» деген. Бу кюнле, дейди, ашау бла ичген эмда Аллахны эсгерген кюнледиле, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Бу кюнледе, джамагъат, артыкъсыз да бир-бирибизге кёл къалды, неда бир-бирине тил тутхан, неда бир-бирине аман сагъыш этген адам бар эсе, ол кёл къалдыбызны, аман сагъыш этгенибизни, уллу кёллюгюбюзню, кесибизни андан эсе уллу кёргенибизни, ол бирин кесибизден эсе энгишге тутаргъа кюрешген къылыкъларыбызны къурман этмегенлей, джамагъат, бизни къурманыбыздан хайыр боллукъ тюлдю. Аны айтханлыгъым. Биреулен биреуленнге кёл къалгъан эсе, дуния зат ючюн деп къалады, джамагъат. Ахырат ючюн деп бир-бирине кёл къалып мен эшитмегенме бюгюннге дери. Дунияда мени ырджыма киргенди да, меннге алай айтханды да, меннге былай айтханды да, мени кёлюм къалдыргъанды, меннге сёз айтханды, мени юсюмден алай сёлешип айланады, быллай затла айтады. Барысы да не затды? Дуния юлюшле, дуния затда не сени сыйынга чапханы, не да рысхынга чапхан затлагъа кёлю къалдыргъан затларынг бар эсе, джамагъат, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бир-бирибизни кечдирирге юретген, джамагъат. Ашхыгъыз да олду дегенде, муслиман адамгъа эркинлик джокъду юч кюнден кёп бир-бири бла сёлешмей турургъа, тил тутаргъа. Эм ашхыгъыз да олду, дейди, ким биринчи салам бла башлагъан эсе, дейди. Ол себепден Аллах Тагъала разы болсун, мен биринчи кесимден айтсам да, биреуленни кёлюн къалдыргъан, неда мен билип да билмейин кёлю къалдыргъан зат бар эсе, разы болугъуз деп тилейме, Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Мен барыгъызгъа да разыма. Мен джыл сайын да айтып турама, аны энтда айтама, къошакъланып айтхан джерим джокъду, керти кёлюм айтама, джамагъат. Барыгъызгъа да разыма, Аллах Тагъала кеси разы болсун сизге барыгъызгъа да. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, биз дуа эте тебирегенбиз, дейди. Ичигизде джууукълукъ тутмагъан бар эсе, ичибизден чыгъыгъыз деп алай айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам. Джууукълукъ тутмагъан джамагъатны дуасы къабыл болмайды деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтыргъа, джууукълукъ тутмагъан адам ол джамагъатны ичинде тургъан сагъатында ол джамагъатны, дейди, дуасы къабыл болмайды, дейди. Ол себепден Аллах Тагъала разы болсун, джамагъат, бизге барыбызгъа да. Арада джууукълукъ кесген бар эсе, бюгюн джарашдырайыкъ арабызны, Аллах айтса. Сёлешмей тургъан бар эсе, Аллах бергенча телефонла барла. Бюгюн барып къатына баралмай эсенг да, телефонну ачып, аны Къурман байрам бла алгъышлагъанынг ючюн ол сенден кёлю къалыр деп мен айтмайма, Аллах айтса. Там терсине, джюреги джумушаргъа да себеп боллукъду. Амма аны юсюнден да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханы, эки адамны арасын джарашдыргъан. Эки адамны арасын джарашдыргъанны сууаплыгъыны учу-къыйыры джокъду, джамагъат. Аллах Тагъала джарашдырыучуладан этсин, Аллах Тагъала бузуучуладан этмесин. Аллах Тагъала келишгенледен этсин, Аллах Тагъала арасы чачылгъанладан Аллах этмесин. Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисинде айтханлай: «المؤمن يألف ويؤلف، لا خير من لا يألف ولا يؤلف». Муъмин адам, дейди, джарашхан да этеди, джарашдыргъан да этеди, дейди. Хайыр джокъду ол адамда, дейди, джараша билмеген эмда джарашдыра билмегенде, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себепден Аллах Тагъала бизни джарашханладан, джарашдыргъанладан Аллах этсин. Бузгъанладан, неда бузулгъанладан Аллах Тагъала кеси этмесин. Аллах Тагъала этер къурманыгъызны Аллах кеси къабыл этсин. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисде айтханлай, бу кюнде эм ашхы этер ишигиз, дейди, ол къурманды деген, къурман кесгенигиз. Сиз къурман кесген сагъатыгъызда аны къаны джерге джетгинчин Аллахха барады, дейди. Айтыргъа, аны сууаплыгъы къаны джерге джетгинчин Аллах Тагъала къабыл этеди деп алай айтады. Къыямат кюнде, Аллах айтса, адамгъа сыратда да къурман маллары дагъан боллукъла, бир зат, къурман, сыратда да дагъан боллукъ затланы бир заты къурман малды. Ол себепден Аллах Тагъала, джамагъат, келир джылгъа да къууанч бла джетер насыбны Аллах кеси берсин. Саулукъ бла, эсенлик бла, саулукъ бла да, эсенлик бла да, иман бла да, дин бла да Аллах Тагъала кеси къууанч бла джетер насыбны Аллах кеси берсин. Межгитибизни юсюнден да айтсакъ, Аллахха болсун махтау, башлагъан иннетибизни ахырына дери кёрдюк, Аллах кеси къабыл этсин. Бу сизни ючюн этилген, джамагъат. Хар биригиз ючюн намаз къылыргъа. Межгитни учхара этмегиз. Аллах разы болсун. Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисде айтханлай, къыямат кюн, дейди, Аллахны салкъынында турлукъланы бириси, ол джети тюрлюню бириси, адамны джюреги межитле бла байланнган деб алай айтады. Аллах Таала джюреклерибиз межитле бла байланнганланы къулларындан Аллах этсин. Анда-мында эриниб, анда-мында къалыб кетебиз. Элибизде межгит барды, Аллахха шукур. Айытха кёребиз, къаллай бир адам келеди. Джума айтдан эсе башды, джамагъат. Джума айтдан эсе мийикдеди. Фарызлыгъы да фарызды. Айт уаджиб болгъанлыкъгъа, джума фарызды. Джумагъа да ма бусагъатда джыйылгъанча джыйыла турсакъ, Аллах айтса, хайыр болур элибиз деб ийнанама. Нек десенг, хар беш уакъты намазда, неда ыйыкъда бир кере бир-бир бетине къарагъан адам бир-биринден кёлюне къалгъан мадары джокъду. Кёл къалмакъгъандан да кёрмейин, сёзде къалгъан затла эшите башласа, шайтан да арагъа кире тебресе, андан башланады кёл къалмакъ. Ол себебден Аллах Таала джюреклери межитле бла байланнганладан этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Аллах Таала къабыл этсин. Барыгъызны да алгъышлайма. Келген Аллах Таала къууанч бла джетдирсин. Ассаламу алейкум. Къурман маллагъа дуа этейик, Аллах айтса. Амин. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم. اللهم تقبل. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله.